zog xwb. Lwj mas siv zog ntso ntag. Kho rau, kho rau, yuav poob lawm. Tau vauj. Saib soj, saib seb lub cas lawm. Laib vauj. Laib os. Laus koj tej laib os. Koj tub saib soj ko, koj puas tau laib. Tshuav qhov sab ko ntxeev sab ko tuav ib pliag, tej ko tseem ua txhuv. Ntxeev sab ko, muab ntxeev sab ko rau nkawd tuav, tso li ko lawm. Cov mov cub sai dhau, tsau txhuv sai thiab cub sai dhau ces tub ho xyuas, tuav ib pliag ntxiv. Coj mus sim cav ntshe cav qhav yom. Koj kho kho koj yuav poob lawm. Laib mov ntau zog es no lub dab ko me zog es mov puv heev li. Tuav li ko mas tuav ntev zog thiab lwj. Yog puv puv. Tus nyab muab lub qe tuaj peb yuav qhwv thiab muab cov nplooj ntshi tuaj. Qhwv saum phaj tsum, muab lub phaj tsum, muab lub phaj tsum ntxuav huv huv, muab qe pleev tib si rau ces no muab cov nplooj ntshi tuaj ces tuav tau ces puab. Tuav no mas dab los tsis lo dab, ho dauj los tsis lo dauj mas yus tuav laib mov ncuav zoo zoo nkauj. Kho rau yuav poob sab nrad lawm. Muab qhov ntawd koj xyeeb kiag hauv mas tub. Tos tib qho muab qhov ntawd poob kiag sab hauv mas. Es cov sib tw tuav ncuav ntawd nej pais laib sib tw thiab los? Peb saib es ib txhia ob leeg tuaj ib tog ib yam li no tub thiab, peb tuav ko es ob leeg tuaj ib tog, ob leeg tuaj ib tog ko. Kho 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 yuav poob lawm. Kho kom es muab pob ncuav nias kiag lawm hauv ko. Sib tw coob li coob mas cav zoo saib zaug thiab. Tej zaum saib soj laib as. Muag tsej. Soj zoo os. Txhua tsis tau siav zoo. Maj dhau laib os. Nyaj laib os. Laib heev os. Tus nyab muab lub qe pleev rau. Muab lub qe no no ces maj maj noj. Muab lub qe pleev pleev phaj tsum rau ces nqa cov ncuav ko los laub hlo rau hauv phaj tsum lawm xwb. Laj Paj Phuam tuaj so tes ces so ris, so plaub hau tsuag tsuag. Koj lam, na tub, neb na nqa los hliv ntawm nyob rau, nqa los hliv li koj lam. Hliv thwv, laib pav tub laib tub laib. Ob me nej maj mam mus tsev ces nej tsis los noj na hos. Nuav, pav dlub os. Nuav, lam mas, muab tib qhua, muab ncho ncho ncho, muab kauv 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 es muab ncho ncho ib tug. Muab qe tib qhua pleev tes, muab tib qhua nkawd muab zog ces nkawd muab ncho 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 ces ua ib tug loj loj ntev ntev ces mam li tu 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 los npaws npaws los. Pleev sab hauv mas neb pleev qaum tes na. Nab yas los. Neb tsis pleev koj tsum ntau no. Neb tsis muab roj nkawd. Nplaum phaj tsum lawm thiab lawm, muab qe los pleev ntxiv. Vab mas vab, yog vab os yog. Hlau mas hlau, yog hlau es. Nplaum. Tsis los ces, tsis los ces. Nplaum. Nplaum nplaum ces. Ua li ko mas, ua li ko mas. Ua lub ko na. Npaws tsuag tsuag neb. Neb muab ua li ko. Muab ntais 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 kom dav dav no ne. Ua ko thiab. Tis nyab ua, tis nyab. Kub kub os, ua hauv hnab ko nws kub kub heev os. Kav lam mas, ua kiag kub heev os. Ib tug muab ua kom nyias nyias thiab zoo ci no thiaj li sov thoob. Ua tuab tuab li ko ces tsis thoob ne. Mas cas maj tag npaum twg. Muab cov niag qe los twb kho nkawd pleev tes, neb tas los qe na. Tawb saum ko kiag. Ua loj zog los lawm na. Loj heev os, ci tsis sov. Nkawd tsis muaj nplooj txaus los kav liam mas, ib co ua tsis muaj nplooj qhwv los nws tso nws hauv vab mas. Koj tsis kho kom nws pluav pluav. Qhwv ncuav liab. Qhwv ncuav liab. Qhwv ncuav liab zoo nkauj tiag. Cov ncuav liab mas zoo nkauj li lub me ntsis xiav tsawv plhws li ntag. Ua ncuav noj, peb tuav ncuav noj, leej twg tsis tau noj ncuav dub, peb noj ncuav dub. Kub tas tas li. Ua ntau ntau es lwj tsis lwj zoo, zoo tsam ncuav poob lawm. Me, los tais thaij koj, los tais thaij koj es koj mus txog koj thiaj tias koj lawv noj pav dlub no. Na, na, koj hais mas. Ntsia no, ntsia no tub qhuas. Me, nws yuav noj ib lub nyoos no ne. Ua ib lub nyoos rau nws. Ua ib lub me me rau tub qhuas me na. Lub qhua loj ua ib lub me rau tub qhuas me na. Lub ko lam. Muab rau hauv daim nplooj rau nws os, kuv kuv os. Cov nplej leej twg li na? Kuv li. Cov nplej qhaub daj los? Qhaub daj. Kuv kuv tes ib pliag tso. Ntawm ntawm yawg na. Koj saib peb cov tes liab ploog lawm xwb. Kub heev lawm. Tau koj kom los kov, tau kom los plhws los kub heev lawm. Kub dhau. Nyob hnab tsaaj kub kub heev. Wb sib pab, kuv rub tej, koj rub tej. Haus. Kub dhau ces. Ua sab txias zog tod tso. Tuab heev ne. Tau cov ncuav tsis tshua luaj, peb tuav ib tsu loj dhau es tuab heev. Kub li kub. Kub tshaj. Cas nej cov ntsuav nej ua tub luaj li. Pem Ntxawm nkawd tsis muab ntais li ko li, muab ntais ntais li ko vaj. Muab ntais ntais li ko kom thiaj zoo nkauj txhob muab ntaus na has tib qhua. Ntaus tsis laib. Muab ntais ntais tso ntawm ko. Nplooj tas los? Nplooj ntau li ntau. Peb ua pav noj, peb Hmoob Lees ces pav, Hmoob Dawb ces ua ncuav noj, peb tuav ncuav nplej, ncuav nplaum, ncuav nplej ntsha dub. Daim nplooj ko me aiv dhau tsis laib. Ob daim sib khwb, ob daim sib khwb li ko. Ua loj dhau los ces loj heev thiab ua me zog. Nej cov tes liab ploog li xwb os. Kub dhau li, kub dhau es tuav hnab tsaj no tsis txias li os, ces liab ploog li no. Tes mas kub lug. Muab qo ntxiv nws no. Los los no los. Koj tsis xis noj? Yuav tseg cia noj ntuj. Noj, kuv hais koj mam noj ib ce me me, neb mus yog neb mam thauj ib co ntau ntau ntawd mas na, noj, kav tsij noj. Es tshuav cov ntau ntau ntawd neb mam thauj mus noj tim tsev. Koj twb hais tias, koj twb tias tais, koj lug tes koj ub muab nplej dlub lug ub noj hab os no ne, a naum ne hais ne. Es tais thiaj aub lug ne. Tais aub lug tes noj kom tas mus mam ev aub cov ntawd moog es. Noj. Kav tsij noj, koj seb me nkawd puab laib ntau ntau ntawd ne, me thiab niam laug nkawd puab laib ntau ntawd ces me neb moog ces neb aub moog hab mog, aub moog rau tij Viaj thiab laus naus lawm noj tim ub thiab ne, kav tsij noj. Nej leej twg noj ces muab hnab ntim es, nej maj maj ces ntim rau nej nqa pais. Nqa tuaj. Muab lub hnab tsaj tuaj ntim os. Mus txog tim ko nej mam sib faib. Me nyuam sib txeeb tsis txhua. Ntim, ntim mas khaws tsuag tsuag rau mas. Khaws tsuag tsuag, khaws tsuag tsuag, khaws tsuag kom tas, tseg ob peb lub peb na, kav tsij khaws kom ntau rau nej na. Kuv mam muab. Nej maj li maj, peb nyob peb mam tuav dua na. Kav tsij ntim. Yeej hnyav naus thiab me tub lawm. Kav tsij ntim tsuag tsuag mas, me npaum koj cas txaus ntim no, ntim kom tas yuav luag tas hnab vab koj pas. Peb mam sib pab peb na. Kav tsij ntim ntxiv mas sob. Mas tis cas txawj ntshai luaj. Rau siab, rau siab. Yog, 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 peb ntau peb mam ntim, peb mam tuav peb. Tsij ntim. Ob lub no ntxiv mas, mus txog nej tej txheeb ze coob li coob na, tsis txhua ho ntim ntxiv mas. Ob lub no ntxiv os. Ntxiv mas, mus txog tsis txaus ho. Peb niam noj noj tas li. Niam ntxawm, rau siab, lub ko ntxiv. Ntxiv mas. Peb ntim mov kheej ub, tis nyab nplaum lawm a. Muab ib lub hnab tuaj ntim rau tij qhua thiab. Ntim rau tij qhua thiab. Kav tsij, muab pav them hab. Muab pav nplaum nplooj li. Koj tsis muab koj nyuam nplooj, peb pawv qhwv pav. Tub Qhua, muab koj qhov, tis nyab mus nrhiav lub hnab tuaj ntim rau Tub Qhua na. Cov tawv twb puv ne. Tub Qhua nqa qhov no mus rau ab lawm. Nqa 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 nqa, txhob maj maj. Nqa, tis nyab mus nrhiav lub hnab tuaj ntim. Txhob maj maj, tis nyab nqa hnab tuaj ntim rau mas. Txhob hais ko mas mim tau tau noj cov mov dub no cas. Ntim qhov ntawd koj Tub Qhua nqa pais rau tis nyab thiab ua cov me nyuam lawv noj. Nqa pais ci noj. Peb mas tuav ncuav dub noj qab tiag. Ua cas li os, nqa pais noj. Ib pliag peb los.